Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нал ӕвӕрд уазӕг у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг. Гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕуды райдианӕй йӕ кӕронмӕ чи фӕцыд, бирӕ рӕстӕг йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ раттӕг адӕмӕн чи фӕлӕггад кодта, уыцы хъӕбатыр фӕлтӕры минӕвар, Уацамонгӕйы ордены кавалер, хӕдӕфсарм, намысджын лӕппу, депутат Остъаты Роберт. Ирыстонӕн джени хурцун бон уымӕн Ирыстон адӕм ницы нӕ рӕдийынч фыццагдӕр. Хосы хӕст мах нӕ райдыдтам. Алчидӕр ӕй зоны, ирон адӕм куыд интернационалный адӕм сты. Союзы рӕстӕджы ам Цхинвалы сынӕ нацасарди. Мӕ никуы фехъуыстон, что ирон адӕймаг кӕйдӕр бакъуыммӕ кодта кӕнӕ кӕйдӕр национальный хуызы кӕмӕдӕр сыдӕр сдзырдта. Ерынтӕккӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тоже исчи гуырдзиӕгтӕ дӕр, кӕсытӕ налыгъдысты, тынг дзӕбӕх сӕхи хатынц. Афтӕ дӕр сын ничи журы, ничи журы дӕ мыггаг афтӕ сӕмӕ у кӕнӕ куыд у, кӕнӕ цы у. Ӕз никуы фехъуыстон. Мӕ хӕуи хорз миниуӕг у, хӕуи нӕ сомбон у, уымӕн ӕмӕ афтӕ чи кӕны, уыдон сӕм ӕркӕнын байдайы рӕстӕг, уый мӕнӕ нӕхӕдӕг уынӕм, мӕнӕ Украинӕйыл. Йӕ сиса. Фашистки хохыл шы адӕм слӕмбойдӕ, уымӕн йӕ сомбон тынг ӕвзӕр вӕмбойдӕ. Кӕдфӕндӕр уый история фенын кодта мӕ хафтау. Фӕлӕ мах ахӕм адӕм не стӕм. Дӕтгӕ дӕр никӕмӕн ницы ракӕнджыстӕм. Ӕмӕ нӕхи хъыг кӕнын дӕр нӕ баучыстӕм. Тем более нӕ сомбон уыджени хорз, афтӕ куы ӕмӕд. Ӕрмӕстдӕр ма нӕ демографический Проблемотӕ гыццыл куы фӕуӕлдӕр кӕниккам, ӕмӕ кӕстӕртӕ фылдӕр куы уаид, уый мӕхицӕй зӕгъгӕ дӕр у. Афтӕ нымайын. Уӕд хорз уаид. Уымӕн мӕ кӕстӕрӕй хуыздӕр ницы и, мӕ кӕстӕртӕ фидар куы уой, кӕстӕртӕ нымӕц бирӕ куы уа, уӕд ӕви у ӕппыны хуыздӕр хабар. Роберт райгуырд Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Дзауы районы Сохты хъӕуы. Лӕппуйы хо чызджы рӕсугъд куырыхо хистӕр ирон цӕххимӕ кӕрдзынӕй дзаджджын уыд ацы хъӕу. Уыдис рӕстӕг ӕмӕ Сохтӕ нӕргӕ хъӕуыл нымад уыд. Куырыхо хистӕртӕ ӕмӕ разагътайы фӕсивӕдӕй хайджын. 27 хӕзоры бӕсты уыди. Мӕ уыдысты сывӕллонӕй езог, бинонтӕй езог алы хӕзор дӕр. Ирын хсӕз сывӕллонӕй къаддӕр нӕ уыди. Хъӕуы. Айбӕрц сывӕллӕттӕ уыдысты. Раздӕр уыдысты хъӕутӕ Ирмашӕй хъӕуи. Тынг хорз-иу уыди, иууылдӕр-иу ам Цхинвалы сабат хуыцаубон адӕймаг тырныдта, цӕмӕй хъӕумӕ фӕстӕмӕ бацӕуа. Хъӕуы йӕ сывӕллонӕн хъӕуӕй хуыздӕр ницы. Стӕй сӕрди Бирӕ дзӕбӕх адӕм, фӕлмӕн адӕм, хистӕр къар адӕм кӕсы адӕм. Пример дӕр ӕвдыстой, кӕстӕрӕн йӕхи куыд дара, уый дӕр ӕвдыстой. Алы куыст дӕр кодтам, хосы куыст, кӕрдыны куыст, тавыны куыст, фосмӕ зилыны куыст, суг калыны куыст, алцыдӕр куыд куыд-иу уыди, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы кӕмтты дӕр ницы уыд. Ӕрмӕст колхозы фермӕйы уыди, мӕ-иу зиутӕм цыдыстӕм, фермӕйы Цъоны быдырты кӕрдынмӕ, ссивынмӕ. Адӕймагӕн йӕ сабидуг вӕййы иуылуарзондӕр зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ уыдысты Роберты мад Шура ӕмӕ йӕ фыд Георги. Йӕ фыд Остъаты Георги куыста хъӕуы колхозы сӕрдарӕй. Хъомыл кодтой се хсӕз хъӕбулы. Архайдтой, цӕмӕй сӕ царды раст фӕндаг рыслӕуын кодтаиккой. Уыдон дӕр сын аргъ кодтой ӕмӕ куыд сӕ бон уыд, афтӕ сын ӕххуыс кодтой. Мӕ фыд 35 лет Хъимултайы сельсоветы сӕрдарӕй фӕкуыста, колхозы сӕрдарӕй фӕкуыста. Мӕ мад диакъонтӕй, Шура, Теделетӕй. Хсӕз сывӕллон уыдыстӕм, дыууӕ хомӕ, цыппор лӕппу. Ӕз бынтон кӕстӕр алкӕмӕй дӕр. Ӕз мӕ бабушка мӕ дедушкайы нӕ хъуыды кӕнын, уӕд гуырд нӕ уыдтӕн. Мӕ бабушка жабион, жабитӕй сыгъдтӕй уырдыгон уыди жабитӕй. Иу аз мыл ссыди, азмӕрдӕг афтӕмӕй фӕхъуыди мӕ бабушка. Мӕ дедушка раздӕр, раздӕр амарди. Уый дӕр Остъаты Бибо. Дыууӕ хатты уыди фсады, участвовать кодта Турчы хӕсты, стӕй рыййӕфта революцийы рӕстӕджы. В общем, афтӕ ирын куыд зыдтой, уымӕ гӕсгӕ тынг уӕздан лӕг уыди. Истӕмӕй даже куы бафарстой, уӕд-иу фӕхъуыды кодта ӕмӕ иу афтӕмӕй хастой. Бибо, дам, салынмӕ хъуыды кӕнын байдыл ӕмӕ, дам, иу къуыри расӕмбойдӕ. Афтӕ уӕздан лӕг уыди мӕ стӕй загъта ныхас мӕ иу дӕр. Йӕ ныхас уыди, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Райдиан кълӕсты ахуыр кодта Хъемултайы, уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта горӕт Цхинвалы, ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Скъолайы ахуыр кӕныны рӕстӕджы уый йӕхи равдыста тынг ӕгъдауджын ӕмӕ зӕрдӕхӕлар ахуыргӕнинагӕй. Ахуыры ӕмрӕнхъ архайдта кафджыты къорды дӕр, уыдис сын тынг хорз ӕнтыстытӕ. Цхинвалы мӕ хистӕр ӕфсымӕрӕн Хӕжор уыди мӕ хистӕр хоимӕ ам уыдыстӕм. Мӕхӕдӕг та Уырысы кусынмӕ уыди. Мӕ ус Хӕжоры мӕ хоимӕ сӕрдыстӕм. Мӕ мод мӕ фыд ӕрсыдысты, бӕрӕг нӕ кодтой, кастысты нӕм, афтӕ мӕ хистӕр хо кусгӕ кодта. Профтехучилищӕйы ахуыргӕнӕгӕй куыста. Сто ахуыр кодтон третий школа. Нӕ директор Хъазбег Григорьевич третий школайы тынг дзӕбӕх директор нын уыди, ахуыргӕнджытӕ тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Скъолатӕ хорз уыдысты. Ахуыр ссыди. Ирын куыд у ахуыр, афтӕ у рӕстӕг ахуырмӕ хуыздӕр кастысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Ирын тыххӕй кӕныс дӕ сывӕллоны, уымӕн лишний репетитортӕ ӕххуырсой, цӕмӕй ӕййафа, цӕмӕй исты зона. Фӕлӕ уӕд афтӕ нӕ уыд, уӕд программӕ уыди, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ хом скъоламӕ ус рӕстӕджы чи цыд, уый хъуамӕ искуыдӕм цыдаид, кӕнӕ спортмӕ, кӕнӕ искуыдӕм. Мӕхӕдӕг суанг 11 кълас цалынмӕ фӕдӕн, уӕдмӕ тъонстӕм цыдтӕн. Дом пионеров. Гуычмӕзты Хъазбег уыди нӕ руководитель. Цыдыстӕм иуырдӕм Харковтӕм, иттӕм иуӕздыстӕм гастролтӕ нӕ фӕлӕ иуӕфтӕ. Иу ӕвдыстам концерттӕ, Гуырдзыстонмӕ дӕр иу цыдыстӕм. Афтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ Донецкы дӕр иу цалдӕр хатты уыдыстӕм. Чех ансамбль нын уыди Дом пионеров уыцы рӕстӕджы. Астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ Роберт ӕрсидтысты Советон ӕфсады рӕнхъытӕм ме мбӕстагон хӕс бафидынмӕ. Службӕ кодта горӕт Нахичеваны, ӕмӕ уым дӕр ирон лӕджы кад дӕлӕмӕ никуы ӕруагъта, никуы йӕ фӕхудинаг кодта. Йе фсӕддон разамонджытӕ-иу ын йӕ ныййарджытӕм арӕх ӕрӕрвыстой арфӕйы фыстӕджытӕ, райгуырӕн бӕстӕйӕн ахӕм аккаг хъӕбул кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Хъуыды кодтон, бынтондӕр мӕ фӕндыди афтӕ как бы военный хаххыл цун, сахуыр кӕнун. Фӕлӕ мӕнмӕ уайтагъд куыддӕр скъола фӕдӕн, афтӕ мӕм повестка ӕрбацыди. Уыди 89 азы фӕдӕн скъоламӕ мӕм повестка ӕрбацыди мӕ йӕ мӕ фыдӕн равдыстон, зӕгъын, мӕнӕ мӕм, зӕгъын, повестка ӕрбацыди. Мӕ ӕз куыддӕр афтӕ ӕгъӕлдтон, зӕгъын, мӕ фыд хой фехъуыстон мӕ зӕгъджини гыцъыл фӕлӕ мӕнӕ босӕвджини куыд сельсоветы кусӕг, афтӕ мӕ гыцъыл фӕстӕдӕр фӕхӕцджини, фӕлӕ мӕ бокасти афтӕ ошмӕдом дӕхи сӕттӕ кӕ. Конечно, хъыг мын уыди, зӕгъ, не только. Фӕлӕ сразу школайы фӕстӕ уже всадмӕ ма кодтой. Учебкӕйы фӕдӕн танковые насте на службу Нахичеван арвыстон. Нахичеваны уыцы рӕстӕг уыди мӕнӕ Азербайджан Арменияимӕ конфликт, в общем, Карабахский конфликт уыди уыцы рӕстӕджы. Мӕ тынг напряженный уыди ахӕм уыцы рӕстӕг. Ну, фӕдӕн. Нахичеван уыди одна из горячих точек уыди уыцы рӕстӕджы. Участвовать кодтон алы иды дӕр, балхуыддаг дӕр. Иран Нахичеван иу 135 километров уыцы рӕстӕджы граница фегом кодтой, мӕ адӕм очень ныпырх кодтой, граница аскъуыдтой Иран. Иннӕрдыгӕй, Армениярдыгӕй кӕрӕдзимӕ лӕбурдтой, астӕуӕй нӕ сӕвӕрдтой. Ну, уыцы хабӕрттӕ зыдтон. Мӕ стӕй новостӕм хуый лӕг каст, мӕ хам куыд сырын кодта. Хотя мӕ фыд мӕм уырдӕм ныччыд. 90 годы мӕм ныччыд уырдӕм. Мӕм ныччыди афтӕ мӕ хӕдзары ницы загъта. Хъӕуы загъта, сӕвын Цхинвалмӕ. Мӕхиуӕтты фенун. Мӕ модӕн афтӕ загъта. Мой ом никӕмӕ нӕ басти, афтӕмӕй сбадти Тбилисы автобусы, эдел автобусыл сбадти, ныччыди, мӕ уырдыги, значит, Ереванмӕ ныччыди автобусыл. Мӕ уже, значит, Армениямӕ Азербайджаны границӕмӕ куы бахызти, доба уым уже хгӕд блокпосттӕ чыди, уым хӕст цыди, мӕ ахизӕн нӕ уыди. Мӕ йӕхӕдӕг зыдта. Мадам, уым армайнӕгтӕн журын, мӕ лӕппу уым мӕм шӕвгӕ кӕнын. Мадам домарджысты дам, да, нӕй дам гӕнӕн, уым дам хӕст шӕвмӕ, нӕй дам гӕнӕн. Ничи дам мамарджин, уым аз домын нишы кӕнын, абазудтам мӕ. Мӕ вообще армайнӕгтӕ ахизын кодтой. Сте Азербайджанистан бахыз, мӕ дунуйтум, кӕсайдайтум, чи дӕ мӕ вообще рофарс бофарс куыддӕр мадам, мӕ лӕппу дам, уым мадам, уымӕ сӕ. В общем, тыххӕй границӕйыл айвӕрст. Мӕ обом иттӕн ссыдысты, кӕмдӕр къохӕй фӕсыди, иу суткӕй вӕс къохӕй фӕсыди, мӕ иу, в общем, троссок кӕм ссыди, уым иу кӕмдӕр бондӕттыл бохсавиот куыд тофтамам, хӕччӕй сдисдӕр войнитӕ сдыстудон споттимӕ, прямо частмӕ бохӕччӕй. Мӕ йӕ куы федтон, уӕд мӕ нӕ борныдта. Лӕппу мӕм ӕрбасти ме мбалмӕ, дӕ федтон дӕм КПП Жура. Забыл кӕсай кӕдӕм нӕ федтусыр. Дӕм крохосты зӕн, он то шыроззӕн, шыдӕр хостос, ӕхнисчи истӕдӕр шӕджин. Ӕфсады ӕрыздӕхыны фӕстӕ райгуырӕн бӕстӕ рыййӕфта тынг уӕззау уавӕры. Тугдзых бирӕгътӕ гуырдзиӕгтӕ алырдыгӕй лӕбурдтой Цхинвалмӕ. Тынг тӕссаг уыд нӕ горӕты. Нӕ лӕппутӕ ӕппынӕдзух лӕууыдысты пъустыты, сарӕзтой чысыл къордтӕ ӕмӕ хъахъхъӕдтой горӕтмӕ ӕрбацӕуӕнтӕ. Афтӕ се хсӕн Роберт дӕр слӕууыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы рӕнхъыты. Уырдыгӕй фӕстӕмӕ ӕрсыдтӕн уже прямо хӕст рыййӕфтон. 91 апрелы ссыдтӕн. Иууылдӕр агуырдтой мигӕнӕн, мигӕнӕн самал кодтам, мӕнӕ шы учебный скъолаты шы автоматтӕ уыди, ӕвдунӕй мӕм ӕрбафтыди, боевой переделка кодтам ма райдыдтам, в общем, куыд ополченец афтӕ разгрузенный афтӕ группӕтӕ уыди, куы иу ранмӕ, куы иу ранмӕ, афтӕ алы ран дӕр почти уыдтӕн алкӕцы группӕимӕ дӕр, можно сказать, уыдтӕн Царзымазӕгъай, кафе Зоуингел, Шанхайы, Дыргуисы, алы ран дӕр. Мӕ Мӕ пълӕнттӕ ӕуыл фӕхицӕнгонд сты. Военный хаххыл дӕр ирын кӕдӕм хъуамӕ ссыдаин, ам хӕст ссады нӕ уыди ахизӕн. Стӕй 91 годы, 90 годы, значит, это лӕууыдысты. Институт ивоз нӕ куыста. Стӕй 91 годы набор куыди студенттӕ. И вот исторический нас поступать кодтон. Мӕ иуылдӕр иумӕ уыдыстӕм, иу курсы уыдыстӕм. Мӕнӕ Бала Иванович Бестауты, Гермоген Галактионович, Джоху, мӕнӕ афтӕ иуылдӕр. Павлович, Руслан Павлович уыди нӕ декан. Афтӕ куыд нӕхи ӕфсымӕр, афтӕ нӕхи дардта. Одновременно ма пожарный командамӕ базыдтӕн уыцы Сразу садӕй куы ссыдтӕн, ӕдзӕрӕн хотя бы стъассӕва. Хуссар Ирыстоны зӕхмӕ фидауынгӕнджытӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд семӕ ӕрбахастой сӕртӕг сабырад. Ирон хӕствӕллад лӕппутӕ иу чысыл нӕма баулӕфыдысты, афтӕ тугуарӕн хӕст райдыдта ӕфсымӕрон Абхазы зӕххыл, уый фӕстӕ та Цӕгат Ирыстоны дӕр. Ӕмӕ сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуысмӕ фӕзындысты хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр. Фӕстӕ нӕ фӕлӕууыд Роберт дӕр. Роберт куыд Абхазы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны зӕххыл дӕр цӕстӕвӕрӕн фӕцис йӕ хъӕбатырдзинадӕй, йӕхи равдыста ныфсджын хӕстонӕй. Куыд змӕстой, уый схъуыды кодтон мӕ костӕн стом вӕччӕгӕн уыджени тынг скарз уыджени. Мӕ сагӕй дӕр афтӕ уже зымӕгы сырсыди 91 азы уый алчидӕр зӕхцон ӕрбасыдысты мидӕмӕ. Мӕ уже урдыгӕй хъуыды кодтон, зӕгъын, мӕхимидӕг хъуыды кодтон, хосы батальон подразделение, зӕгъын, уым куы фӕуаид мӕ, зӕгъын, дадӕмӕ баххуыс кӕн, афтӕ мӕ хъуыды уыди. Уымӕн мӕ боевой подразделение уыди, разведбат уыди, афтӕ уӕддӕр ахӕм. Мӕ мӕ хъуыды уыди. Уӕдӕй фӕстӕмӕ. Стӕй уже ам куы федтон ахӕм хабӕрттӕ, уӕд уыдоныл дӕр хъуыды кодтон, фӕлӕ уым ӕрмӕ мигӕнӕн дӕр нӕ уыди. Мигӕнӕн кӕсӕй хъуамӕ уыдаид. Уыцы охотничий мигӕнӕнтӕ уыди. Уыцы учебный мигӕнӕнтӕ мӕнӕ скъолаты кӕсы уыди, кӕсы, итты ахуыр кодтой. Уый размӕ участковый зылдысты мӕ чидӕриддӕр охотничий мигӕнӕн уыдон дӕр тымбыл кодтой. То есть додӕммӕ практически ницы уыди, афтӕ гомӕй баззадысты. Гьер йӕхимӕ чи срымбӕрста, хӕудун рахастой, ӕмӕ ницы уыди. Миротворческий тӕ куы рцыдысты, уӕд уыдысты от Северной Осетии-мӕ. Практически сӕ состав уыди Северный Осетияйы ирӕттӕ сырди уыдонӕй. Мӕ рӕстӕг куы рцыди иу кварталы, уӕд сӕ хъуыди баивын. Мӕ сӕ кӕмӕй хъуамӕ баивтаиккой, уый, значит, уже хъуыды кодтой, кӕмӕй сӕ бафидын. Мӕ смешанная контрольная комиссия гуырдзиӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, ирӕттӕ. Мӕ даже ӕвӕццӕгӕн ахӕм хъуыды дӕр уыдис, что ирӕтты бынтондӕр кӕмӕй сӕ баивтаиккой, уый нӕ уыди афтӕ. Мол, он йӕ сӕрмӕ райста, уыцы порват йӕ сӕрмӕ райста, что хъуамӕ басӕттӕ кӕна. Мӕм зиугом ӕртымбылы кодта иу до 3000, можно сказать, афтӕ ӕфсад строиться слӕууын кодта, подготовил мӕ хӕуырдӕм бахастам ӕз дӕр, уырдӕм мӕнӕ лӕппутӕ иу дӕр уырдӕм бахастысты. Чидӕриддӕр горӕты группӕтӕ уыд, иу дӕр практически уырдӕм бацыдысты. Мӕ уырдыгӕй уже миротворческий батальонмӕ бахызтыстӕм ӕмӕ уже хӕст кодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уже нӕ хӕстӕ. Дзӕвгар азтӕ рацыд, ӕнӕхъӕн дуне цы хабар ныккӕрзын кодта, уыцы бонӕй. Беслӕны фыццӕгӕм астӕуккаг скъола бацахстой террористтӕ. Остъаты Роберт ӕнӕнхъӕлӕджы ӕвдисӕны сис уыцы бонты цаутӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыны фенӕджы хуызӕн уыдысты, кӕронмӕ никӕй уырныдта, ахӕм фыдми кӕй искӕнӕн ӕруадзӕн, уый. Знаджы уыныс ӕмӕ йемӕ тох кӕныс, уый ӕндӕр хъуыддаг у, фӕлӕ йӕ уым та зоныс, сывӕллӕттӕ сӕ къухы сты, ӕмӕ дӕ мигӕнӕн кӕцырдӕм аздарай, уый дӕр нӕ зоныс. Остъаты Роберт куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ штурммӕ ничи уыд цӕттӕ, нӕдӕр адӕм, нӕдӕр Уӕрӕсейы сӕрмагонд службӕты минӕвӕрттӕ. Беслӕны куыд-иу уӕд как раз Субары куыстон мӕ формалхӕнынмӕ остдӕн фалӕмӕ. Афтӕ зӕгъӕн, равзарун сын исты, уымӕн мӕ хӕсты сын не скъуыдтӕ сӕ псултӕ мӕ сын исты псултӕ рохисӕн нин кодтой фӕрӕзтӕ. Мӕ зӕгъӕн, исты равзарунмӕ. Как раз военторг зӕджыхъӕ Мӕ фехъуыстон, что райсомӕй фыццӕгӕм сентябры четвертый годы, что автор ссыди. Мӕ уыди тынг нӕнхъӕлӕджы хабар, мӕ уыди тынг ӕвзӕр, уӕззау хабар. Къахӕй чи нӕ сау, ахӕм сывӕллонӕй райдомӕ ас адӕм дӕр бахауди, уыдон афтӕ ма бауӕрдай. Ахӕм диссаг никуы рцыди. Ай уыди Беслӕн. Уырдӕм куы фехъуыстон, уӕд, конечно, уым виппайд уырдӕм атынджыдтон. Афтӕ бакастӕн. Мӕ ныхас ссыди, переговортӕ ссыдысты, афтӕ спецслужбӕтӕ куыд сӕ куыст кодтой. Мӕ куыддӕр мӕм афтӕ касти, боныхас кӕнджысты, мӕ уый гӕнӕн нӕй, что сывӕллӕттыл афтӕ исты рсӕуа кӕнӕ сын исты саразой, зӕгъӕм, исчердӕм боныхас кӕнджысты. Мӕ-иу горӕтмӕ растдӕн, фӕстӕмӕ та-иу ныццыдтӕн, афтӕ бӕрӕг кодтон мӕ. Горӕты уыдтӕн, фыццагид куы фӕсыди, рӕмыгъд скъолайӕ. Йӕ дофтӕм виппайдӕй фехъуыстон. Ботынджыдтон Беслӕнмӕ мӕ афтӕ баййӕфтон адӕм. В общем, мидӕмӕ бахызтӕн. Хотя бы афтӕ ӕгъгъӕлдтон, что мидӕмӕ нӕ отчысты кӕнӕ куыддӕр, фӕлӕ афтӕ иууылдӕр адӕмӕн сӕ кой сӕ сӕр уыди, чи кӕсырдӕм лыгъди, чи куыд арызта, сарызта, уый афтӕ хӕццӕ иууылдӕр. Мӕ уым мидӕгӕй фӕзынди. Адӕм, лӕппутӕ, кӕсытӕ райдыдтой хотя мидӕгӕй ӕхстой ӕддӕмӕ. Асы кшы цӕлӕг схуна, адӕм дӕр цӕлӕг не схунджини. Ушы этот террористтӕ ӕхстой ӕддӕмӕ, фӕлӕ уӕддӕр уыцы лӕппутимӕ уый, что лӕгыл сӕвджын, уый ууыл уже лӕг адӕймаг нӕ хъуыды кодта, уымӕн ӕмӕ уый ӕппӕт мард ӕмӕ сывӕллон теттӕг лӕг куы уыны, уӕд бынтон ӕруыл нал хъуыды кӕны. Ӕрмӕстдӕр ма иу мӕхимидӕг хъуыды кодтон, зӕгъын, Хуыцау мын фылдӕр тыхсӕн нӕ радта, что фылдӕр мӕ бон у, мӕ фӕллад адӕймаги бафӕллади, афтӕ рахӕсс, басулах, рахӕсс сывӕллӕтты, афтӕ мӕ Фӕстӕ та нӕ фӕлӕууыд Роберт Дуаминистӕ мазы дӕр. Арты сыгъд йӕ удӕй фылдӕр кӕй уарзта, уыд Ирыстон йӕ фыдызӕхх. Гуырдзы Ирыстоныл арт бафтыдтой, сыгъдӕг быдыр аразынмӕ дзы хъавыдысты, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Тугбоннаг Саакашвили Гуырдзыстоны сӕргъ куы слӕууыд, уӕд ын арт ӕмӕ фӕнык нал уыд. Хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕхи бакодтаид Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы. Третий азы бастдӕн МВД-мӕ. МВД лӕудтӕн, значит, подразделение СОБР. Уый стӕмбыл кодтон, уыцы подразделение полностью я, можно сказать, къахыл слӕууын кодтон, афтӕ мӕ хъуыды уыди, цӕмӕй стымбыл кӕнон, афтӕ исты подразделение, цӕмӕй уымӕн мӕ иунӕджытӕй уыдтон, что иунӕджытӕй ахӕм тых нӕй. Уыди группӕтӕ, фӕлӕ уыдон сы группӕтӕ дӕр уыдысты как бы непрофессиональный, куы зӕгъӕм, афтӕ. Гражданскийтӕ, афтӕ военныйтӕ, афганецтӕ уыди уыдон более-менее. Разведподразделение стымбыл, афтӕ иумӕ стымбыл стӕм. Уыдыстӕм Чочиты Гамлет, Плиты Казик, Диакъонты Амиран, афтӕ иуед уыдыстӕм. Алан Сергеевич, мӕнӕн уыцы хъуыды уыди суанг ӕфсадӕй размӕ. Ӕфсады ахуыдзӕн хъуыддӕгты ӕз уыдтӕн уже куыд опыт райстон ӕз уыцы ран. Афтӕ бирӕ лӕппутӕ дзӕбӕх ахӕм сбатымбыл стӕм. Уже более-менее, можно сказать, хӕст кодтам. Уыцы подразделение Абхаз дӕр участвовать кодта. Отражение грузинской, этот, ингушской агрессии, уым дӕр участвовать кодта. В общем, ахӕм дзӕбӕх змӕлыди подразделение, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзӕбӕх йӕхи равдыста уыцы подразделение сӕгӕйдӕр 2004 азы. Мӕнӕ Уанаты уыцы этот, как его, вооруженный формированийтӕ куы ӕрбакодтам, уӕд йӕ иу хай Собырӕн уым участвовать кодта, йӕхи тынг дзӕбӕх равдыста. Тынг бирӕ мигӕнӕн сӕ байстам. Уый уже стыр хъуыддаг у. Сӕхи создавать кодтой гуырдзиӕгтӕ. Уым йӕхи тынг дзӕбӕх равдыста уыцы подразделение. Стӕй уый фӕстӕ госбезопасностмӕ бастдӕн КГБ-мӕ кусынмӕ. Уым помощник председателя уыдтӕн отдел кадровы. Уым дӕр фӕкуыстон. Стӕй уый фӕстӕ рахызтӕн госохранамӕ. Уым акуыстон. Стӕй та мӕнӕ восьмой годы куы ӕрбацыдысты гуырдзы, уӕд госохранайы уыдтӕн, куыстон. Стӕй уый фӕстӕ та бастдӕн комитет по восстановлению хӕдивӕгӕй, председателы хӕдивӕгӕй. Ирыстоны ӕнувыд хъахъхъӕнӕгӕн йӕ лӕггӕдтӕ рохуаты нӕ баззадысты нӕ республикӕйы разамынады рдыгӕй дӕр. Райгуырӕн бӕстӕйы раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй Осаты Роберт хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕ орденӕй, афтӕ ма бирӕ майдантӕ ӕмӕ ӕндӕр хорзӕхтӕй дӕр. Ирын тӕккӕ основной архайӕн мӕнӕ ацы границӕйы хабӕртты дӕн комиссӕ по демилитаци демаркаци дзӕбӕх может фехъусджыстут ӕй дзӕбӕх куыст бакодтам. Роберт амондджын у бинонты царды дӕр. Роберт ӕмӕ йӕ цардӕмбал сӕ цард баиу кодтой хӕрзӕвзонгӕй. Амондджын кӕстӕртӕ сӕ фидӕны бӕллицтӕм цардамондмӕ тырныдтой ӕмзондӕй ӕмӕ сын бантыст сӕ царды фидар бындур сӕвӕрын. Хуыцау уал сын цы дыууӕ хъӕбулы балӕвар кодта, уыдон сын ноджы сӕ цард фенгомдӕр кодтой. Мӕхӕдӕг бинонтӕ ӕркодтон Дыгургомӕй. Хохтӕй мӕ бинойнаг Бела Чикъалайӕ дыууӕ чызг нын ис. Ну, хохтӕвӕн бойда интеграция хъуамӕ север югмӕ ныччыдтӕн сӕмӕй боиуӕм Ирыстонмӕ, уый тыххӕй афтӕ бакодтон. Нӕ адӕмӕй цӕрӕнбонтӕм рох никуы уыдзысты, Райгуырӕн Ирыстоны бахъахъхъӕныны тыххӕй риуӕмбӕрц чи цыдис, уыцы хъӕбатыр фӕсивӕд. Сӕндидзыдтой та ирон адӕм, сӕ къахыл слӕууыдысты ӕмӕ ӕдӕрсгӕ фидар къахдзӕфтӕй ацыдысты Ирыстоны зӕххыл. Абон ирон адӕм сӕ сӕрӕй ныллӕг кувынц Роберт ӕмӕ уый хуызӕн хӕдӕфсарм, намысджын лӕппутӕн уыдон бахъахъхъӕдтой Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, цӕмӕй дзы бафсӕдой цӕрынӕй.